Hay canciones que nunca se van, no importa cuántos años pasen, siguen ahí, guardadas en algún rincón del corazón, y en los 80, el rock dejó algunas de las más tristes que hemos escuchado en la vida. No eran simples baladas, eran confesiones envueltas en guitarras, susurros sobre despedidas, promesas rotas y amores que no pudieron salvarse. Canciones que no buscaban ser himnos, pero terminaron marcando a toda una generación. Y lo más fuerte es esto: basta escuchar unos segundos para que regresen todos esos sentimientos que creías superados. Estas son las 10 canciones de rock más tristes de los 80, las que todavía recuerdas, porque alguna vez te rompieron por dentro. Comencemos. Número 10. Carrie, de Europe. En 1987, Europe lanzó Carrie. La banda provenía de Kungsholmen, un barrio de Estocolmo, un lugar de calles frías y edificios antiguos donde Joey Tempest comenzó a componer sus primeras ideas. Fue allí donde escribió esta balada años antes, en un momento personal incierto, sin imaginar que terminaría marcando a toda una generación. La canción está construida sobre un piano delicado que marca el pulso de una despedida. Las estrofas avanzan con un tono íntimo, casi confesional, mientras el coro estalla con ese dramatismo clásico de los 80, vulnerable y emocional. El solo de John Norum aporta una melancolía muy particular, no busca velocidad ni virtuosismo. Cada nota cae como un pensamiento triste que intenta sostenerse, pero termina quebrándose. Un detalle curioso es que Carrie casi queda fuera del álbum. La banda la consideraba demasiado suave para su sonido, hasta que en una sesión interna entendieron que esta canción tenía algo especial, algo que conectaba de inmediato. El éxito fue inmediato. Escaló listas en todo el mundo y se convirtió en el himno de miles de primeros amores, rupturas y despedidas que aún hoy duelen un poco al recordarlas. Una balada que nunca envejece porque todos hemos sentido alguna vez un adiós que no terminó de sanar. Número 9. Take My Breath Away, de Berlin. En 1986, Berlin lanzó Take My Breath Away, una balada que nació en pleno auge de Los Ángeles, mientras el sonido synth-pop dominaba los estudios de grabación. Fue compuesta por Giorgio Moroder, el legendario productor italiano que ya había revolucionado la música electrónica, y creada específicamente para la película Top Gun. La canción se sostiene sobre un conjunto de sintetizadores suaves que fluyen como una respiración profunda. Cada nota avanza con calma, envolviendo la voz de Terry Nunn en una atmósfera cálida, casi cinematográfica, donde cada palabra parece suspendida en el aire. El solo instrumental del tema no es de guitarra, sino un pasaje sintético brillante. Moroder construyó una melodía electrónica que actúa como el corazón emocional de la canción, un puente que intensifica la sensación de deseo y melancolía sin necesidad de un solo tradicional. Un detalle curioso es que la banda inicialmente no quería grabarla, sentían que no encajaba con su estilo más new wave. Sin embargo, al escuchar la maqueta final, Terry Nunn quedó impactada y decidió interpretarla, convirtiéndola en el mayor éxito de su carrera. El impacto fue global. La canción ganó el Oscar y el Globo de Oro, se volvió inseparable de Top Gun y marcó a toda una generación de romances adolescentes que crecieron viendo la película. Hoy sigue siendo un símbolo de los 80, una balada que captura la emoción del primer amor, el vértigo del deseo y ese instante en el que el tiempo parece detenerse. Número 8. Open Arms, de Journey. En 1982, Journey lanzó esta balada.
La banda, originaria de San Francisco, venía de una etapa de búsqueda musical profunda, y fue ahí cuando Steve Perry y Jonathan Cain escribieron una de las confesiones más vulnerables del rock, una canción que no buscaba impresionar, sino abrir el corazón. La canción inicia con un piano cálido y delicado que marca el tono íntimo desde el primer instante. Las estrofas avanzan con una honestidad absoluta, mientras la voz de Steve Perry transmite una fragilidad que pocos vocalistas han logrado capturar con tanta precisión. Cuando llega el coro, la emoción se desborda. Open Arms se convierte en una súplica directa, envuelta en un arreglo sencillo pero poderoso, guitarras limpias y un ritmo suave que deja espacio para que cada palabra respire. El solo de guitarra es breve y melancólico. Neal Schon evita cualquier exceso y elige un enfoque minimalista, como si su guitarra acompañara un pensamiento triste que intenta sostenerse. Un dato curioso es que esta canción generó discusiones dentro de la banda. Algunos creían que era demasiado suave para el estilo de Journey, pero cuando la tocaron en vivo por primera vez, la reacción del público fue tan fuerte que quedó claro que habían creado un clásico. Con el tiempo, Open Arms se convirtió en un símbolo universal de reconciliación, nostalgia y heridas que todavía arden. Una balada que sigue viva décadas después, porque todos hemos deseado al menos una vez que alguien vuelva con los brazos abiertos. Número 7. Heaven, de Bryan Adams. En 1984, Bryan Adams se encontraba de gira constante por Estados Unidos, viviendo entre hoteles, escenarios y carreteras interminables. Fue en esa etapa de agotamiento, distancia y silencios largos donde surgió Heaven, una balada inspirada en la soledad que provoca estar lejos de quienes uno ama. La canción está construida sobre un piano cálido que marca el pulso emocional desde el primer segundo. Las estrofas fluyen con una sinceridad directa, mientras la voz áspera de Adams transmite una mezcla de esperanza y vulnerabilidad que envuelve al oyente. Cuando llega el coro, todo se abre. La melodía se expande con suavidad y se convierte en una declaración de amor sencilla pero poderosa, una de esas que no necesitan palabras complejas para conmover. Es el tipo de coro que parece escrito para quedarse en la memoria. El solo de guitarra entra con una sensibilidad especial. No es técnico ni grandioso. Es íntimo, casi como si completara lo que la letra no se atreve a decir. Cada nota aporta calidez y acompaña la emoción sin interrumpirla. Un detalle interesante es que Heaven no estaba pensada para ser un gran éxito. Originalmente fue parte de un soundtrack y quedó guardada durante un tiempo. Pero cuando Adams comenzó a tocarla en vivo, el público la adoptó de inmediato. Sabían que estaban escuchando algo distinto. El impacto fue enorme. Heaven escaló las listas de varios países y se volvió un himno para parejas jóvenes, dedicatorias y momentos personales que aún hoy se recuerdan con nostalgia. Una balada que sigue viva porque expresa una verdad simple y eterna. Todos hemos buscado un lugar donde el corazón se sienta en casa. Número 6. Home Sweet Home, de Motley Crue. En 1985, la banda originaria de Los Ángeles atravesaba una etapa de giras constantes, hoteles, escenarios y una vida que avanzaba demasiado rápido. En medio de ese desgaste emocional, Tommy Lee se sentó frente a un piano y comenzó a escribir una balada que nacía del cansancio, la nostalgia y la necesidad de volver a un lugar que se sintiera propio. Las primeras estrofas revelan ese agotamiento. La voz de Vince Neil muestra un tono frágil, muy distinto al estilo explosivo que caracterizaba al grupo. Es una confesión sincera, casi un suspiro hecho canción.
Cuando llega el coro, la emoción se abre por completo. Es simple, directo y profundamente humano. Más que un estribillo, es un desahogo que cualquiera puede reconocer. Esa sensación de extrañar el hogar, de querer detener el mundo por un momento. El solo de Mick Mars aporta una melancolía quieta. Cada nota parece sostenida con intención, acompañando el sentimiento central del tema sin necesidad de demostraciones técnicas. Al principio, muchos dudaban de la canción. Pensaban que era demasiado suave para una banda tan asociada con el exceso y la provocación, pero cuando comenzaron a tocarla en vivo, la reacción del público fue inmediata. Habían conectado con algo que iba más allá del glam. El video oficial reforzó ese impacto, mostrando al grupo exhausto mientras regresaba a casa después de una gira. Fue uno de los primeros momentos en que los fans pudieron ver al Motley Crue real, sin maquillaje emocional. Hoy, Home Sweet Home sigue siendo una de las baladas más queridas del rock de los 80, una canción que nos recuerda que incluso los más duros también sienten el peso de la distancia. Número 5. Is This Love, de Whitesnake. En 1987, Whitesnake, la banda originaria de Inglaterra y formada en la ciudad de Londres, atravesaba una etapa de transformación musical. Querían un sonido más melódico y emocional, alejándose parcialmente del hard rock directo que los había definido. Fue en ese proceso creativo donde David Coverdale y el guitarrista John Sykes escribieron Is This Love, una balada que reflejaba con claridad esta nueva sensibilidad. La canción se sostiene sobre teclados suaves y guitarras limpias que crean un ambiente cálido y emotivo. La voz de Coverdale entra con un tono íntimo, casi reflexivo, como si intentara comprender un sentimiento que lo tomó por sorpresa. Cuando llega el coro, la emoción se abre por completo. No hay dramatismos innecesarios, solo una vulnerabilidad directa. La duda universal de si lo que se siente es amor real o solo un destello pasajero. El solo de John Sykes aporta un toque melódico elegante, sin excesos. Cada nota prolonga la atmósfera del tema y actúa como un puente emocional que intensifica la suavidad de la balada. Cuando se lanzó, su impacto fue inmediato. Se convirtió en uno de los mayores éxitos del grupo y acompañó momentos íntimos de toda una generación. Hoy sigue siendo una de las baladas más queridas del rock, un recordatorio de que incluso una banda conocida por su fuerza puede revelar un lado profundamente humano. Número 4. Hard to Say I'm Sorry de Chicago. En 1982, Chicago, la banda originaria de la ciudad del mismo nombre en Estados Unidos, vivía una etapa de cambio profundo en su sonido. Dejaron atrás los arreglos de metales que los habían definido en los 70 y comenzaron a explorar un estilo más suave y centrado en la emoción. En medio de esa transición nació Hard to Say I'm Sorry, escrita por Peter Cetera y David Foster, una balada que exponía la vulnerabilidad que la banda estaba dispuesta a mostrar en esta nueva era. La canción inicia con una producción minimalista, un piano suave, una base rítmica contenida y la voz clara de Peter Cetera construyen un ambiente íntimo, como si el oyente entrara en una conversación dolorosa pero necesaria. Cuando llega el coro, la emoción se intensifica con gran sutileza. La letra no dramatiza, simplemente reconoce lo difícil que es pedir perdón cuando una relación comienza a fracturarse. Esa honestidad directa es lo que conectó de inmediato con millones de personas. El solo instrumental
construido sobre capas de teclados y guitarras limpias, funciona como una extensión del propio mensaje. No busca brillar por encima de la voz, sino reforzar la sensación de un arrepentimiento que pesa, pero que aún guarda esperanza. Al ver la luz, la canción se volvió un éxito inmediato. Dominó las listas, sonó en radios de todo el mundo y acompañó a quienes atravesaban momentos de tensión emocional en sus relaciones. Hoy sigue siendo una de las baladas más significativas del rock suave, un recordatorio de que, a veces, la frase más difícil de decir es también la más necesaria. Número 3. Still Loving You, de Scorpions. En 1984, Scorpions, la banda originaria de Hannover en Alemania, atravesaba un momento clave en su evolución musical. En medio de giras intensas y un crecimiento internacional acelerado, decidieron explorar un lado más emocional dentro de su sonido característico. Fue en ese contexto que nació Still Loving You, una balada construida desde la vulnerabilidad absoluta, marcada por el intento desesperado de salvar un amor que parece perderse. La canción inicia con una guitarra limpia y melancólica que establece de inmediato el estado emocional del tema. La voz de Klaus Meine entra con una mezcla de fragilidad y determinación, describiendo el desgaste de una relación que aún guarda destellos de esperanza. Cuando llega el coro, la intensidad crece con gran fuerza emocional. La letra expone un sentimiento universal, el deseo de recuperar lo que todavía duele y el miedo profundo de que sea demasiado tarde. Esa sinceridad abierta es la razón por la que la canción conectó de manera inmediata con millones de oyentes alrededor del mundo. El solo instrumental, interpretado por Matthias Jabs, actúa como una continuación directa del mensaje. Cada nota parece extendida desde la propia letra, reforzando el conflicto interno entre aferrarse y dejar ir. No busca virtuosismo, sino emoción pura. Al salir al público, Still Loving You tuvo un impacto contundente, especialmente en Europa, donde se convirtió en una de las canciones más solicitadas de la banda. Pronto se transformó en un himno para quienes atravesaban rupturas, reconciliaciones y momentos de incertidumbre emocional. Hoy permanece como una de las baladas más emblemáticas de la historia del rock. Un recordatorio de que incluso las bandas más poderosas pueden mostrar su lado más humano sin perder su esencia. Número 2. I'll Be There For You, de Bon Jovi. En 1989, Bon Jovi, la banda originaria de Nueva Jersey en Estados Unidos, se encontraba en la cima del éxito mundial tras años de giras, fama acelerada y una presión creativa constante. Fue durante ese periodo que surgió I'll Be There For You, una balada que mostraba un lado mucho más íntimo del grupo. Jon Bon Jovi y Richie Sambora la escribieron inspirados en la culpa, la distancia y las consecuencias personales de una vida completamente dominada por el rock. La canción inicia con una guitarra suave acompañada por la voz rasposa y vulnerable de Jon Bon Jovi, creando un ambiente de arrepentimiento y nostalgia. Desde el primer verso queda claro que se trata de una confesión abierta, donde el protagonista intenta enfrentar los errores cometidos. Cuando llega el coro, la emoción se amplifica con una fuerza que se siente honesta y directa. No es solo una declaración de amor, es una promesa que nace del dolor. La letra refleja el deseo de reparar lo que se rompió y la dificultad de demostrarlo cuando las palabras ya no alcanzan. El solo de Richie Sambora, melódico y lleno de sentimiento, funciona como una extensión del mismo arrepentimiento que expresa la voz. Cada nota parece cargada de un peso emocional que no busca deslumbrar, sino acompañar el mensaje central de la canción. Al
momento de su lanzamiento, I'll Be There For You, se convirtió en un éxito inmediato. Alcanzó los primeros lugares en las listas y consolidó a Bon Jovi como una banda capaz de equilibrar energía rockera con una sensibilidad profunda. Hoy sigue siendo una de las baladas más emotivas del rock de los 80, un recordatorio de que incluso en medio del ruido y la gloria, las heridas del corazón siempre encuentran su manera de hacerse escuchar. Número 1. Who Wants to Live Forever de Queen. En 1986, Queen, la banda originaria de Londres, vivía un periodo de enorme intensidad creativa. Brian May escribió esta canción en una sola noche para la película Highlander, pero cuando Freddie Mercury la interpretó, el tema adquirió un significado completamente distinto. Freddie atravesaba un momento de profunda introspección, y esa sensibilidad transformó la balada en una reflexión sobre el amor, el tiempo y la fragilidad humana. La canción inicia con una orquesta solemne que envuelve el ambiente en un tono casi espiritual. La voz suave de Mercury entra como un susurro lleno de peso emocional, planteando una pregunta devastadora. ¿Cómo aferrarse al amor cuando el tiempo avanza sin misericordia? Cada verso suena como una confesión que el corazón intenta sostener. Cuando el coro se eleva, la canción se convierte en una explosión de vulnerabilidad. Mercury no canta, se entrega. La letra, simple pero profunda, resume el dolor de saber que nada es eterno y aún así elegir amar. Es ese contraste entre grandeza sinfónica y desnudez emocional lo que la vuelve inolvidable. Con el paso de los años, Who Wants to Live Forever se convirtió en una de las obras más conmovedoras de Queen. Una balada que habla de despedidas, pero también de la belleza de sentir intensamente, aunque duela. Una canción que permanece porque toca la parte más humana de todos, el miedo a perder y el valor de seguir amando. A lo largo de este recorrido revivimos algunas de las baladas más tristes que dejó el rock de los 80. Canciones que hicieron llorar a toda una generación y que aún hoy siguen tocando algo muy profundo dentro de nosotros. Si te gustó este viaje emocional, no te vayas todavía. Te recomiendo ver el video de 10 canciones de los 70 que nadie recuerda, pero eran increíbles. Es un salto a otra década llena de joyas escondidas que te van a sorprender. Nos vemos allá.